Lenovo V14 G3 IAP dengan input 20 volt 3,25 ampere. MTM 82TS00 CBID, manufacturing date tahun 2003. Slot SSD NVMe 2280, RAM DDR4 3200 4GB, masih ada slot kosong up to 16 GB. Kemudian baterai menggunakan tipe L20B2PF0. Ini masih ada slot harddisk 2,5 in jika Anda membutuhkan penyimpanan lebih banyak. Ini adalah WiFi sama Bluetooth. Untuk speknya itu i3 generasi 12 1500U, RAM bawaan 4GB 3200 di sini, SSD 256 pakai Samsung. GPU share-nya 1,9. Layar sudah Full HD. Kita shutter kamera. Belum backlight keyboard. Di sini ada lubang cas USB 3.2, HDMI, Type C, port audio. Masih ada tombol recovery, kabel LAN, USB 2.0, ada keystone, lubang angin.